Haan mo nga ipalubos ang mapukaw ken ka, ti pamati ken namnamam. Always ask God and He will ignite you once more. Siya ni Len Fuentebella, may isang quality control manager, ken proud MXC believer dito'y probinsya ti Tarlac. Bonding mi kini mama every morning nga mapanag MX3T since 2018. 4 years nga full of memories. Isu na ingga tata, uray adda ni mama ijay langit, itultuloy ko nga ag MX3T ken MX3 Plus. Iti MX3, kasla ipalpalagip ni mama nga kanayon alagaan iti sarili tayo. MX3 ti tumultulong kanyak nga agpatuloy inaldaw. Kas inauna nga ana, priority ti pagsayaatan dagiti kakabsat ko. Tadaytoy ti promise ko kini mama. Isu nga ti MX3, tiwala ak nga agpatuloy ti biag. Tapno maarami ko, amin ang responsibilidad ko ti pamilya ken trabaho. Sabayan pa iti proper diet ken regular exercise. Karga ti MX3 iti alpha, beta, ken gamma nutrients nga napunno iti antioxidant ken anti-inflammatory properties. Napanaknakan iti klinika nga makatulong nga manglaban iti stress. Ti MX3, kaslama la ni mama, mariinak iti tender loving care na. MX3, dito'y ak believe!